أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Honorable Suwane for National Conversation Forum moolu. Ali saama, anyway, ŋa ali bee saama bi sumandaa la. Yoo, kunuŋ m be taamaŋ taamaŋo la, jeloo le ye n muta saayiŋ teŋ m be ɲiŋ diyaamoo ke kaŋ. Biriŋ ŋa ɲiŋ videolu saayiŋ ka n jiibee. M maŋ lafi duŋ ka ɲiŋ janjaŋ, but I have to. Because a ye n hakkiloo bulandi President Adama Barrow, biriŋ a be mitinoo ke kaŋ Brikama, a ɲinata siloo meŋ too la, fo a ka a la moderator ɲininkaa, a ko a ye ko siloo meŋ ka taa fenkoo to. Anyway, fenkoo to. Coocoolu, a ko coocoolu ka taa saloo la daameŋ na. Kiristanoolu ka taa saloo la daameŋ na, a faŋo la kuwo to. Wo siloo ɲiŋ meŋ a ka manoo ke la a la, wo manoo ɲiŋ wo le fele ɲiŋ ti. Less than 10 months. Haa. Less than 10 months. Bari m be lafi la, anyway, atelu mennu ka fenkoolu maabo, ali la wo video ɲiŋ, ali ye ɲiŋ manoo ɲiŋ, a ka taa wo siloo meŋ dadaa. A faŋo la ko kiristanoolu ka taa sali daameŋ na, niŋ i ka taa sali ka tambi daameŋ na. Kunkujaŋ Jambaŋ Jeli siloo le mu. Niŋ i naata Tujeereŋ, siloo meŋ ye Mana Baabula, ka taa Kunkujaŋ Jambaŋ Jeli, wo siloo ɲiŋ, wo le fele ɲiŋ ti. Less than karu 10, baadiŋolu. Less than karu 10. Siloo ɲiŋ maŋ a sii, a maŋ karu 10 faŋo sii foloo, siloo ɲiŋ biriŋ a banta. Bari n ka a la siloo ɲiŋ je le. Haa. Niŋ Taaliboo Konjira, m maŋ lafi ka a too mention jaŋ, bari biriŋ n be interview la Kerfatu, ŋa ɲiŋ ne fo a ye nuŋ. N ko a ye ko ɲiŋ siloo ɲiŋ be ke ɲaameŋ na, Farato Jambur siloo ɲiŋ, niŋ i naata a jiibee quality meŋ be jee, very poor. A siloo be tiɲaa kaŋ, a maŋ dadaa faŋo foloo, a maŋ baŋ faŋo foloo. Niŋ i naata a jiibee, jana, how to call, CRR, yes, Sabah Sanjal maafaŋo ɲiŋ na. M be siloo doo fanaŋ dadaa kaŋ jee, wo siloo ɲiŋ fanaŋ, wo manoo fanaŋ very poor. Wo fanaŋ be tiɲaa kaŋ ne, a maŋ hani dadaa foloo. I naata a jiibee Wulinkamma Road, Wulinkamma meŋ be Bijilo jaŋ, jana, astafurlah, Brusubi maafaŋo la jaŋ, Bijilo, Brusubi maafaŋo la jaŋ, Wulinkamma. Wo manoo fanaŋ bee be tiɲaa kaŋ ne, i maŋ a banta foloo. Bari ɲiŋ doo ɲiŋ dadaata le fo a banta. Haa. Kunkujaŋ Jambaŋ Jeli Road. Kiristanoolu ka taa sali daameŋ na, coocoolu, niŋ i ka taa coocoo to, i ka tambi daameŋ na, a faŋo la kuwo to. President Adama Barrow faŋo la kumakaŋo to. Wo siloo le fele ɲiŋ ti, siloo ɲiŋ bee tiɲaata le, almost dinka baa le be siloo ɲiŋ kaŋ taariŋ, ka ali ɲaa je le. Comme n faŋo le ye a video, wo le ye a tinna I took a video so that my voice can appear in the video. A maŋ ke nataaloo le ma, but video fanaŋ be jee. So atelu mennu ka Big Joe, Big Joe, atelu mennu ka President Adama Barrow la videolu maabo. A la wo video ɲiŋ, I would like you to attach this video to it. Ali la ɲiŋ video attach a la. Comme moolu ye a loŋ ko i la kodoolu be taa kaŋ muŋ dookuu siifaalu le to. Haa, i la kodoolu ka taa muŋ dookuu siifaalu le to. Ɲiŋ dookuu barakantaŋ siifaalu, President Adama Barrow bankoo naafuloo be tiɲaa kaŋ ne to. Niŋ ali ka ɲiŋ miliyoŋ jamaalu meŋ bee moyi, miliyoŋ jamaalu bee, i ka i bee duŋ ɲiŋ ne to. A maŋ ke kodoo ɲiŋ bee ka duŋ jee de. I ka meŋ ke miliyoŋolu le too ka fo, bari kodoo ɲiŋ ka taa meŋ to, wo le mu ɲiŋ to fansoŋ poosoolu kono la, kodoo too bee ka joloŋ jee le. Haa. I ka kodi barakantaŋolu le taa ka a dundi ɲiŋ dookuolu kuntoo to, wala dookuolu ka tiɲaa teŋ, dookuu barakantaŋolu. Bari i ka a ke ɲiŋ na kodi ɲininnaŋo le mu, kaatu niŋ i ye projet do projet landi doroŋ, miliyoŋ jamaa le ka fo kunto, wo miliyoŋ jamaalu, wo le ka talaa, talante masabaɲaŋo bee ka taa i faŋolu la individual pocketolu le kono la. Yaa, kodoo meŋ ka taa dookuwo to, aniŋ kodoo meŋ ka taa i faŋolu la poosoo kono la, meŋ ka taa i la poosoo kono, wo le siyaata meŋ ka taa dookuwo kono la. Wo le ye a tinna dookuwo ɲiŋ ka tiɲaa teŋ. Ɲiŋ ne mu doroŋ bii ŋa ɲiŋ ne soto ali ye pour ka a naati ali ye. Ali bee se a loŋ ko muŋ mansakundaa siifaalu be a bulu la, tappalee mansakundaa le mu, mansakundaa le meŋ ye a loŋ ko i be kodi kasaaroo le, naafulu kasaaroo le, mansakundaa le meŋ ye a loŋ ko i maŋ bankoo diŋolu la suula koyimaa je. Nonte siloo meŋ dadaata less than 10 months, less than 10 months, a maŋ hani karu 10 faŋo sii, a siloo fele ɲiŋ ti a bee be tiɲaa kaŋ. Ala baraka baake.